Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted 4, A Thief's End uff Pälzisch. Jetzt gucke mer grad mal, ob mer die Kerch noch irgendwie erkunde könne. Scheint aber net so, ne? Oh, das sind überall die Särge noch. Nee, das sieht net so aus, als ob mer do hochgehe könnten. Schade, ich hab gehofft, dass mer das eventuell noch erkunde könnten. Na, die Balke könne mer aa net verwende, um unsern Enterhake dra zu hänge. Schade, schade, schade. Dann muss das wohl so sei. Ja. Okay, dann mal los. Und runner. Zack. Ich seh Licht do unne, is oft net so gut. Ach du Scheiße. Okay, in was für Richtung schwing ich mich dann jetzt am beschte? Ich hab keine Ahnung. Ah! Scheiße. Hey! So. Da ist noch mehr von der Kolonie. Hua! Na, grad noch so. Hier sind noch mehr Gebäude. Oh Mann. Ah, do owwe is der Turm, okay. Turm beziehungsweise Kerch. Oh, oh, oh. Und die sind natürlich ach do. Das war so klar. Shoreliner, natürlich. Okay, halt den Kopf unten. Ja, Kopf unne halte und dann. Ah, scheiße. Ja, ich versuch's jetzt mal heimlich. Probiere mer's mal. Mal gucke, wie lang das hält. Gucke mer mal, wie lang mer hier unbemerkt bleiben. Okay, der do owwe is e bissel. Oh! Okay. Einer schon genickgezwirbelt. Scheiße, das hielt ja net besonders lang. Der Vorsatz. Boah, fuck. Scheiße. Oh Mann. Scheiß Typ. Okay, der hat e dickeres Kaliber. So, dann krieg ich mit em Schuss fertig. Komm her. Ebenfalls. You've been one-hitted. Wieder einer. Do guckt noch einer mit seinem hässliche Wersching raus. Und raus mit dem. Uah! Fuck. Rums. Ja. Do owwe is noch so en Kasper, ja. Mach das Arschloch nieder, das seh ich genauso. Boah, fuck, wo sind dann die alle? Uah. Scheiße. Okay, noch einmal. Folgendes. Dich mach ich jetzt mit dem Ding fertig. Gott. Das war schon mal der Schwergepanzerte außer Gefecht gesetzt. Mann. Boah, Mann, Kerle. Ihr seid echt lästig. Ihr seid e paar richtig lästige Scheißhaufe. Ah, do hinne is noch einer. Okay. Nee, die krieg ich so erscht mal net uff die Distanz. Das mache mer jetzt annerscht. Geht mal uff die Kletz. Hallo? Ich wollt den eigentlich angreife. Hallo, Nate. Was machst denn du wieder für en Scheiß? Do solltest du hoch. Und den do fertig mache. So. Jetzt gehn mer erscht mal do in Sicherheit. Irgendwie. Gott, den hab ich mit dem Kopfschuss erledigt und der hat mich mit dem Körpertreffer erledigt. So einfach kann's gehe. Und jetzt lieg ich do wie e verdrehti Gliederbob und guck dappig aus der Wäsch. Na toll, jetzt darf ich alles mal von vorne mache. Alla hopp. Okay, noch einmal. Noch einmal die ganze Geschichte. Hallo. Gibt e bissel Affe-Move. Scheiß Type. Gott. FAL-Munition, die nemm ich liebend gern. Und eine Para. Okay. Gott, den hab ich nochmal in die Hüfte geschosse. Locker flockig. Aus der. Scheiße. Ja, das wird schon wieder schwarz-weiß hier, der Bildschirm. Die haben mich hier unter Sperrfeuer, die Kamerade. Ich probier den Typ zu erwische. Okay. Einer weniger. Fuck. Gut, einer weniger. Probiere mer das mal so. Zack, viel Spaß damit. Ich glaub, do hat's einer erwischt. Den hoffentlich ach. Ja, jetzt aber in de Kopp. Ich sag wo, wo, in den Po. Ich sag wo, wo, in den Po. Ja, das wird wenig gebrocht hawwe. Okay. Oh, do is der Gerüstete. Fuck. Ja, ich steck grad in de Scheiße und zwar so richtig gewaltig. Probiere mer's mal so. Heidewitzka. Okay, jetzt suchen se wieder noch mir. Ja, de Bill hat wieder Sage. Ich mag die Stimm jo eigentlich ach vom Bill aus The Last of Us. Okay, wieder Gewehr. FAL-Munition, sehr gut. Okay, wo sind dann jetzt die Type? Wo sind die dann? Ah, do hinne is einer. Do kruscheln se rum. Ich seh se schon. Gott, einer wieder tot. Okay, den hab ich wieder verwundet. Und Mister Smithers werd ich schwer verwunden. Zack. Hausmeister Willie bei Wer erschoss Mister Burns? Diesen Mister Burns, den bring ich um. Und Mister Smithers werd ich schwer verwunden. Jetzt wieder hoch mit uns. Mache mer doch einfach so kleine Guerilla-Attacke, würd ich sage. Annerscht is es eh net möglich irgendwie. Ja, awwer es sin kee Affeköpp mehr. Okay, do liegt noch en Tote rum. Der hat nix, was ich brauch. Na, alla. Oh, Kuckucks. Hallo, Señor Arschloch. Wer noch? Wer hat noch? Ja. Ah, du willst noch. Voilà, wer will noch mal? Wer hat noch nicht? Pff, der zittert einfach nur die ganze Zeit. Uah, schnell in Deckung. Eine Steinschlosspistole, geil. Ich tät's jo gern, aber irgendwie befürcht ich, dass es nix so bringt. Gott, Kopfschuss. Ah, komm schon. Gott, ach, en Kopfschuss. Ja, es geht, wenn ich will. Wenn ich mal e ruhige Minut hab. Munition wie möglich. Das war bestimmt nicht der letzte. Ja, wenn ich mal e ruhige Minut hab, dann geht sowas eigentlich mit dem Ziele. Beides. Ich brauch halt immer so Teile mit solche Zielvisiere. Dann bin ich eigentlich relativ ordentlich im Schieße. Ich bin jetzt bei weitem net der beschte Shooter-Typ. Das wisst ihr alle. Das habt ihr auch schon alle gesehe, aber wenn ich dann mal wirklich e ruhige Hand hab, dann geht es eigentlich recht ordentlich. Und wenn ich auch e gscheiti Waff hab, zumindest für mei Verhältnisse e gscheiti Waff, mit der ich auch wirklich umgehe kann. Und das Gebiet hier sieht bei weitem nimmi so stabil aus wie das Geschäftsviertel. Das Geschäftsviertel war ja noch wirklich Bombe, aber das hier. Ah, okay, da wären noch kleine Pirate-Schießpulverfässler gewese. Naja, die bringen jetzt auch nix mehr. Bup, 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 Hinweis, ja. Und do hoch. Okay. Na dann. Dann muss es wohl so sei. Okay, do hätt ich noch irgend so en Move mache könne. Do muss ich jetzt aber hoch. Das heißt, erscht mal do lang. Munition, tja. Is bissel Schmalhans Küchenmeister derzeit mit Munition. Kann ich do entlang, oder? Schaue mer mal, wie mer das geregelt kriegen. Hier eventuell, ja. Do is noch was, aber wie komm ich dann do hoch? Das is etwas doof grad, die Beschreibung, wo ich hin muss. Da, da. Ja, geht's do irgendwo nochmal hoch, oder? Keine Ahnung. Aber die Stadt is auf jeden Fall sehr geil agelegt, muss ich sage. Das gefällt mir tierisch gut, das Design von der Stadt. Aber do muss ma auch generell sage, Naughty Dog macht do auf jeden Fall immer sehr gut die Arbeit, grad was die Uncharted-Teile ageht. Bei dene verlorene Städte hab ich mich bisher immer sehr gut aufgehobe gefühlt. Und fand es immer sehr schön detailliert gemacht. Ja, aber wie komm ich jetzt do hier? Wie komm ich do hier? Eventuell doch hier rüber. Warte mal, halt mal de Gaul a. Do hoch. Vielleicht doch do drüber. Ich kann's grad net sage. Ich kann's grad echt net sage. Do nochmal. De Wurf mache. Und dann. Nee, das bringt herzlich wenig, würd ich sage. Nö, also das bringt mer en Rattearsch eigentlich. Außer ich kletter hier hoch. Probiere mer's nochmal so. Hopp. Und... Ach Quatsch, Nate, was machst du dann? So. Nein. So, do will ich hie. Eine Barock, ja. Wie viel hat's dann do an Schüsse? Sechs Schüsse nur, nee. Sorry, die is zwar richtig geil und One-Hit-Wonder, aber nee, das geb ich net uff. Die Para hat e bissel mehr Munition, das geb ich net uff. Tja, do komm ich aber net hie. Ich weeß jetzt grad echt net, wie ich do hiekomme soll, wo es mer sagt. Ach Mann, ach Mann, ach Mann. Es kann so frustrierend sei, als. Es kann wirklich als so frustrierend sei. Wenn mer zu dumm is, um so was gebacke zu kriege grad. Wahrscheinlich jetzt voll in de Tod reigestürzt, nee. Immer hier. Aber do owwe führt mich ja aa nix hoch, ne? Doch, do. Do kann ich hoch. Okay, und dann... Ich geh jetzt mal so hoch, wie's geht. Ah, do bin ich. Okay. Waffe, wird Zeit für eine ordentliche Bezahlung. Moment mal. Hier drüben! Ich hab sie! Ja, ja, ja. Du hast se. Ah, das is das geile Snipergewehr. Ich lieb's jo, mit Snipergewehre zu schieße. Das kann ich noch am eheschde. So, wo sind se denn jetzt, die Knabe? Wo sind se? Scheiße! Do is er. Schneller do als gedacht, der Kerl. Boah, Alter! Boah, do hab ich ja null Chance. Fuck. Helm vom Gegner entfernen. Na, komm mal hergewackelt. Lass dich mal enthelmen. Na also. Siehst du noch welche? Oder sind wir sicher? Alles klar? Boah, Mistkerl. Da hat jetzt mal richtig reigerisse, der Kerl. Das wär schier nochmal en Tod worre. Uah, Mann. Uah, hi, das is mal etwas zu knapp hier grad. FAL-Munition, saugut, nemm ich. Und hier nix, ja? Nee. Hier is nada. Nada. Und do hämmer aa nix. Uff, das war jetzt eher auf gut Glück rumgesprunge. Und iwwerall diese wunderschöne Wildblume. Ah, da is noch e Tagebuchseite. Franklin, vergib mir, ich hab's gestern Abend in der Gegenwart unserer Familie nicht gewagt, dieses Thema anzusprechen. Ich wollte Ihnen keinen Kummer bereiten. Seit einigen Tagen habe ich meinen Cousin Jack nicht mehr gesehen und gehofft, du weißt vielleicht, wo er sich aufhält. Im Gefängnis habe ich bereits in den Einfriedungen und Zellen nachgeschaut. Wäre nicht das erste Mal, dass man ihn dort in Gewahrsam genommen hätte, fand aber nur die üblichen Trunkenbolde vor. Ich bin mir sicher, dass ihm etwas zugestoßen ist, aber niemand traut sich darüber zu sprechen. Ich sage es ganz offen. Ich fürchte, es hat etwas mit den Treffen unter der Kirche zu tun, an denen ihr beide zu jedem Halbmond teilnehmt. Sie sind ein offenes Geheimnis, und wenn ich davon weiß, ist es gewiss, dass die Gründer auch Kenntnis davon haben. Ich bitte dich inständig, sag es mir, falls du irgendetwas gehört haben solltest. Matthew. Ja, die scheinen sich wohl gege die Gründer gestellt zu hawe, e paar. Und wollten wohl an de Schatz dra, wie ich mal vermute. Reine Gier. Mensche sind manchmal so berechnend. Okay, probiere mer's jetzt einfach mal. Okay, den Sprung hämmer hiekriegt. Sehr gut. Hier is nix mehr. Und dann wohl hier entlang, ne? Hallo, ja. Sam. Ist das Ding stabil? Stabil wie alles andere hier. Muss ja wohl irgendwie, ne? Nein. Ist ja gut, ist ja gut. Komme schon. An altem, morschem Holz hochklettern is aa net grad so 's Wahre, ja. Oh Mann. Ich froo mich, wie die Affe dann ständig schneller als wir do herkumme können. Das is doch arg frustrierend. Aber alter Latz, guckt euch mal hier die Aussicht a. Scheiß doch die Wand a. Das is der Hammer. Ah, immer diese Mörder-Dinger hier im Paradies, immer diese Leute-Abmurks-Geschichte hier im Paradies. Das sind immer so schöne Städte und, oh Mann, da muss man immer irgendwelche Arschgeige abmurkse, die do noch rumwurschteln. Die immer auch noch vor uns do sind. Wie auch immer. Moment. Do war was, ja. Okay. Also Libertalia is schon ein Riesengebiet. Kann man nix sage. Okay, Achtung. Oh, do is schon so en Senior-Arschgeiger. Aber der hat uns glücklicherweise net bemerkt, der Hansel. So, jetzt ganz langsam und vorsichtig. Und do. Tschüssel. Hey! Scheiße, wie der wehrt sich! Drecksack. Ja, stell's mal ran, so 'ner Kerl. Besser so. Und tschüss. Wie eine Gliederpuppe. Kann man auf den irgendwie runnerspringe oder so? Do war doch noch auch so en Kasper. Nix, oder? Do war aber auf jeden Fall auch noch irgendeiner. Komm, kriegen mer hier. Und langsam, aber sicher. Uah, Scheiße. Grad noch so am Gartegeländer ghalte. Okay, Männer, bleibt wachsam. Halten wir hier alles schön sauber für die Schiffe. Alles schön sauber halte für die Schiffe. So, so. Ups. Naja, so viel wieder zu meinem Vorsatz. Ich mach das mal heimlich. Ih! Was machst denn du, du Kerl? Drecksack. Bandana Man der Vierte. Scheißkerl. Oh nee, wieder der Rüstungshansel. Viel Spaß. Bumm. Das hat en also net gekillt, den Dappschädel. Okay, das hat en jetzt gekillt. Das is gut. Oh Mann, scheiß doch die Wand a. Oh. Ja, dann geh doch mal hoch, Nate. Nein, was machst dann du? Unnötig wie en Kropp grad. Das war echt unnötig wie en Kropp. Ich wollt mich do einfach noch hochziehe. Naja. Okay, do war auf jeden Fall der erschte Knabe, der hochgeguckt hat. Ja. Für die Chefin, net für die Schiffe, okay. Ich will den Typ umbringe. Hallo? Oh Mann, jetzt hat es wieder vermurkst ohne Ende, der Typ. Oh, scheiß Steuerung. Also manchmal kann die Steuerung hier in dem Spiel echt eine Bitch sei. Apropos Bitch, welche Bitch schießt dann hier auf mich? Ach du. Du bist die Schlampe. Na, na. Ey, apropos Schlampe. Ja, lass ihn los. Danke, Sam. Okay, vielleicht in Deckung gehe. Wär vielleicht geschickter. Ah, do is der wieder, der Kasper. Okay. Boah, scheiße. Ah, is das ätzend. Is das ätzend, oder was? Okay. Noch emol. Des mal aber richtig. Halten wir hier alles schön sauber für die Chefin. Zack. Weg mit dir. Jetzt fängt der Scheiß wieder an. Alle hopp. So, den ach fort. Blöd, Mann. Und wo is dann der mit dem fette Kaliber? Wo is dann der mit dem fette Kaliber? Okay. Gut. Geh mal hoch und geh dem Stress so gut wie möglich aus dem Weg. Tschüss. Mistkerl. Okay. Irgendwo is einer mit dem fette Kaliber wieder unterwegs. Ah ja, do is noch so einer. Okay, Sam hat den schon erledigt. Jetzt fehlt nur noch der Gerüstete. Uah, do is er ja schon. Wollt mich schon gleich in en Ringkampf verwickle. Boah, Mann. Ja, die halten schon was aus, die Knabe. Ich glaub aber, das sind noch e paar, oder? Ja, frog ich mich jetzt grad nur, wo. Ja, die suchen noch uns. Okay. Gut, der Bill hat anscheinend wieder das Kommando bei denne. Ah, do is einer. Scheiße, komm. Ja, komm, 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 komm. Helm abreiße und jetzt gib ihm. Und Genickzwirbler. So wird's gemacht. Sehr, sehr gut. Das war sehr gut. Jetzt hab ich mal so en Vollgerüstete ach mal leise eliminiert. Ach ziemlich gut. Und dann hoch mit uns. Zack. Und komm, Sam. Hopp. Hoch und weg. Puh. Oh Mann, oh Mann, oh Meter. Aber ich deet sage, ihr liebe Leit, do mache mer moie weiter. Und mir sehn uns dann ach moie wieder bei Let's Play Uncharted 4: A Thief's End uff Pälzisch. Oh, scheiße. Doch noch net. Doch noch net vorbei, das Ganze. Was war denn das denn für en stinknormal Gerüsteter im normale Hemd? Sieht net so gut aus hier, aber wo soll mer denn hier weitergehe? Ach, do sind noch welche, okay. Tschüss. Gut, jetzt aber. Warte mal, jetzt aus reiner Neugierde. Okay, do geht's weiter. Also machen's gut, ihr liebe Leit, und bis moie dann. Eiern Yankee.